tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli, bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yehlek lɣiḍ. Ɣas d aɛdu, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tseddawit. Ɣef tikti-w iswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Deg yiḍ-a i d-ufiɣ iɛuyer-iyi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay yaf azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Mselxir. Mselxir a ɛemmi, ak qqaren-iyi Masinisa. Allah ibarek. Nekkini qqaren-iyi Si Ɛumar. Amek mazal ad tjamɛeḍ? Ha, mazal ad jamaɛeɣ. D wagi d aɣrum-iw. Ini-yi-d, anda tessawḍeḍ ɛni leqraya imi txeddmeḍ ccɣel-agi? Tura leqraya-w ɣriɣ, mi d-kfiɣ di tesdawit. Rnu ɣur-s, ɣriɣ ɣef le recyclage. Daymi ḥemmleɣ ad jemɛeɣ akk wigini, akka nettxemmim ɣef l'environnement a Si Ɛumar. Amek, leɛna Rebbi ar tessawḍeḍ à l'université? Meɛna acuɣer ihi txeddmeḍ ccɣel ur teḍlibeḍ ara ɣer walbeɛḍ n ccarikat ad txedmeḍ? Akka a Si Ɛumar, ulac axeddim. Ad serseɣ acḥal d usivi di ccarikat. Aql-aɣ nettraǧu ad d-rren s lǧawab. Amek tu es sûr, yeɛni, tzemreḍ i ccɣel-agi, ad txedmeḍ di ccarika? Nniɣ-ak c'est mon rêve, annect-agi a Si Ɛumar. Axeddim-agi ḥemmleɣ-t mliḥ. Allô? Mselxir. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ihi aql-i nawḍeɣ tura. Nniɣ-ak, ihi, nekkini ttɣawaleɣ, i leɛnaya-k tura mi ara d-tas la camionnette n bâcher, ɛebbit-as ticekkarin-agi, watan ad d-seqsiɣ fell-ak. Mačči d aɣbel a Si Ɛumer. Ruḥ mhenni. Ɛla ḥsab ixeddamen-nni, nnan-ak ticekkarin-agi ttawin-ten ar lluzin. Awa, cukkeɣ d axeddam i yeḥwaǧ. Wissen da, amara. Wallah ma yella d acu fehmeɣ. Allez, kan kemmleɣ ad jemɛeɣ ɣef iman-iw. Ayen i d-yefka Rebbi, d unad lmektub. Tfeqdeḍ uxeddim tura neɣ mazal? Izmer ad d-iniɣ. Ça va, la ttfiqiɣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Aya, très bien. Nekk d baba-k, d iḥbiben. Acemma ur k-ittxaṣṣa dagi. Aha kan, yeḥka-yi baba fell-ak. Aha kan, nekk d baba-k, d iḥbiben d iqdimen, ḥesra. Ṣafi, am akken fehmeɣ, d Si Ɛumer i d amɛellem ameqqran n ccarika-agi. Oui, oui, d netta i d aqerruy n tmacint. U nekkini, le gérant général. Allah ibarek, steɛṛfeɣ yes-k. Ad k-iɛuzz Rebbi. D acu? Ur ttqelliq ara iman-ik. Akka, xem kan s ttawil. Ussan-agi-ni akk, ad s-d-ixreɣ yiwen n responsable. Akken numiɣ keččini deg umkan-is. Oh, ma txemmeḍ akka-agi-ni, ixir-k ur tettuɣ ara. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Si Ẓahir. Ulac uɣilif. Wala meskin Sliman-nni, iṭṭef tasga. Aṭas i yeɛteb meskin umexluq-nni. Gma-s ad t-iɛawnen, yeǧǧa-t. Gma ad d-ikker netta d iḍellaɛen n tqecwanin. Yuɣal d aɛeṭṭar meskin. Ulac taddart i yeǧǧa. D acu? Mselxir fell-awen. Lɛeslama. Mselxir. Amek akk i tettilim? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. Ɛmer, tessneḍ neɣ ala? D lxir, ncallah. Aha, sani-nni-d. Gma-k Sliman yuḍen. Yak-nni, rẓ ar ɣur-s. Rzu fell-as. Yuḍen neɣ yuḍin ara, acu tebɣiḍ ad s-xedmeɣ nekkini? D gma-k a Ɛmer, d netta i k-id-yessekren, yeɛya yettɛettib fell-ak. D acu awen-d-iniɣ? Ur ssekcamet ara iman-nwen gar yiccer d uksum. Tettuḍ lxir i k-yexdem, ah? Aqal-n at zik, win ur nesɛi nnif, ay yif-it lḥif. Akka. Akka a Belɛid. Yeggugem yimi. Ayen akka kem-mazal tennuɣnaḍ akka a Nna Lkaysa? Drus, yak, cwiṭ i yersen deg-i. Ɛni mazal yeḥli Dda Sliman? Mazal-it kan akken. Yewwi-t Masinisa ar ṭṭbib. Yefka-yas-d ddwa, aql-aɣ nettraǧu ad yeḥlu. Ur tqelliq ara, d ɛeggu kan i yeɛya. Twalaḍ Dda Sliman meskin, ulac ssuq ur yekcim ara. D leɛtab i s-ixedmen akka ad yuɣal ad yeḥlu. Ula d ṭṭbib akka i s-d-yenna. Yenna-yas tɛetbeḍ aṭas, ilaq-ak ad testeɛfuḍ. Yerna yufa yesɛa la tension. Twalaḍ, ad s-d-yawi Rebbi ccfa. Deg wawal-im ar win n Rebbi. Ma iruḥ umɣar, iruḥ wexxam. Ccfa. Ccfa am tazmert-im. Masinisa ar tura ur yufi ara lxedma. Ɣilas akka tettwaliḍ mazal-it yettcariṭ meskin. Ad yuɣal ad iferreǧ Rebbi. Kkes aɣbel i wul-im. Nekk ayen i yi-teḥwaǧeḍ aql-i da. Aẓeṭṭa tegreḍ ad kem-ɛiwneɣ deg-s. Ur tettxaṣṣaḍ ara. Tezgiḍ tbeddeḍ ar tama-w. Meɛna lukan mačči d cwiṭ-agi n uxxam aqdim i yeggareɣ iẓeḍwan, a tili wissen amek. Akka meqqar ttɛawaneɣ-d cwiṭ, ttsellikeɣ taswiɛt. Lḥemdullah, yerra-yam Rebbi lɛiwaḍ deg ifassen-im. Tḥemmleḍ ussan-im a lxir. Awa. Wissen kan takamyunt i d-yenna Si Ɛumer ma d-taweḍ neɣ ur d-taweḍ ara. Lukan ad d-iɛeddi walbeɛḍ ay d-yenna taɣ. Amek ara xedmeɣ tura nekkini? Ala Lɛeslama-nnem. Ṣaḥit. Allah ibarek, a Faris-agi ddeqs i tjemɛeḍ. Qqim kan ur ttceqqar iman-ik. Ad iɛin Rebbi. D axeddim-iw wagi. Tanemmirt-ik. Rriḥ kan, rriḥ, ur ttceqqar iman-ik di lxedma-nneɣ tagi. Iḥeqqa, iṣurdiyen-agi yefka-yi-ten-id Si Ɛumar. Yenna-yak efk-as-ten. Acu akka, yeɣleḍ? Ha, yeɣliḍ ara Si Ɛumar. A Si Ɛumar d argaz lɛali, u yerna yeččur d lxir. Xdem akka ɛin Rebbi, xdem. Yak sûr, d netta i k-ten-id-yefkan? D netta i ten-id-yefkan. Jmeɛ kan, tḥerceḍ, txedmeḍ. Ad s-ibarek Rebbi, imi d netta i t-jemɛeɣ ihi. Ad s-ibarek Rebbi Si Ɛumar. Iḥeqqa, amek qqaren tura? Amek qqaren-iyi Masinisa. I kečč? Amek qqaren-iyi Salim. Ihi, à la prochaine. Akka ad isahel Rebbi. Tanemmirt-ik a Salim. Si Ɛumar d argaz lɛali, iban. Balak akka ad kemmleɣ ad jemɛeɣ. Ilaq ad jabeɣ tamusni d Si Ɛumar. Siniɣ ay ɛad. Ass-agi ad rnuɣ ad sferḥeɣ at uxxam. Akka, ih. Ruḥ ad kemmleɣ ad jemɛeɣ widak. Di leṣlaḥ mi ǧǧiɣ tacekkart-ihin. Akka. Ih. Aywa. Maca aṭas. Xir-k a Sidi Rebbi. Allah yiwen. Masinisa, acu txeddmeḍ akka? Jmeɛ zzbel. Jmeɛ, jmeɛ. D aya i tuklaleḍ. Astaɣfirullah. Akka. Nekk xersum ad ttḥelliɣ aɣrum-iw s tidi-w. Mačči am kečč. Mačči am kečč yeṭṭfen amkan deg uxeddim s tejɛal. Aha kan a bu sseɛd. Ad nẓer aniwa ara tawḍeḍ, siwa ɣellu ara teɣliḍ. Ad nẓer taggara kan aniwa ara tawḍeḍ. Meɛna yella Rebbi. Lɛeslama-nwen, tanemmirt ɣef tirza. Allah iselmek. Ad k-iselm Rebbi. A Sliman, ur neẓri ara akka tḥusseḍ. D mmi-k i d-nmuger i tejmaɛt, yenna-k baba yesmuḍen. Almi ɣ-yekcem ccek, acḥal aya ur d-tbaneḍ ara. Wellah ar txuṣṣeḍ-aɣ i tejmaɛt. Tura ay arfiq, d acu ara wen-d-iniɣ? Lehlak ur yettcawar ara. I tura? Cwi cwiya? Akka, seg yiḍelli, akka i labas, tusemma d afcal kan i fecleɣ. Acu yenna ṭṭbib, ilaq ad s-ṭṭixreḍ i lemleḥ, sɛiɣ aṭansyu. A Sliman, steɛfu cwiya. Ẓid lxedma ur tettfak ara. Mselxir fell-awen. Mreḥba yes-wen. Mi iɛuzz Rebbi. Mreḥba s lxir. Yehwa-yawen kan tceqqam-d. D lwajeb, d lwajeb a Bilal. Swet afenǧal n lqahwa xerṣum i ṭṭɛam. A Sliman, ma akka tuḥwaǧem, aql-aɣ da. Ur ttxaṣṣaḍ ara, ur ttxaṣṣaḍ ara a Bilal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur tṣelḥ ara, ma teḥwaǧeḍ idrimen, neɣ s lqedd-nneɣ, nekk d lǧar. Ayen i k-yehwan aql-aɣ da. Ur ttxaṣṣam ara, ad ijɛel Rebbi fell-awen sser, ncallah. Swet ciṭ n lqahwa xerṣum, afenǧal n lqahwa, tsetḥam ɛni, am akken aql-iken ar ɣur-wen. Nekk lqahwa yekkes-itt-id ṭṭbib. Ih, nekkini ad sweɣ ciṭuḥ. Ṣaḥḥa-inek. Ɣila Sami, amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah. Am lweqt a Dda Yidir. Lḥemdullah, ad k-d-yefk Rebbi ccfa. Awa, Ɣilas d akuraji, d aṣebri. Ɣas ur xeddmeɣ ara sskeṛ. Awa. Ilaq-iyi ad kkreɣ, ad kkreɣ, ad xemmeɣ ciṭuḥ. Terra-yi tmara. Masinisa, ɣas yesɛa lḥir s axeddim, meɛna d ameɛdur. Yemma-s amecṭuḥ ucerriw. Tagi d ddunit. Ula d Ɛmer-nneɣ. Mmi-s n baba akked yemma. Acḥal i ɛettbeɣ fell-as. Ula d netta yeǧǧa-yi, yettu. Lemmer di lebɣi, yelha lxir di ddunit. Ulac am lxir. Meɛna, tewwara Rebbi d ubrid. Ad akka kan a Dda Ḥmed. Atan daki umeddakel. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Ulac aɣilif a Ɣilas. Azul ay Aɣilas. Azul a Yusef, amek tettiliḍ? Ça va, i keččini? Lɛaqla, am lweqt. A Yusef, ad k-seqsiɣ. Anɛam a Ɣilas, steqsi, atan ɣur-k. Amek i tettwaliḍ? Acu d usteqsi-agi a Ɣilas? Am kečč am medden. Ah, ahat kečč akka. Meɛna llan kra ḥeqren-iyi s tmuɣli-nsen, imi d aɛiban. Ur d-qqar ara akka a Ɣilas. Axir keččini yellan ɣef ukersi-nni, wala kra n wigi ileḥḥun ɣef iḍarren-nsen. Akka, ala aḍar yeddan ḥafi i yeẓran d acu i t-yuɣen. Ah, d awal s wazal-is ay aḥbib. Ad tessefraweḍ. D ṣṣeḥ, yerni awi ad beddleɣ amkan, ɛyiɣ dagi. Yerbeḥ ay Aɣilas. Ass-agi tettbaneḍ-id am win imuɣbnen, acimi? Ur thennaɣ ara, Nassim, ur thennaɣ ara. Azul fell-awen ay imeddukal. Azul. Atan yusa-d umɛellem, atan. Amek, ass-agi ça marche cwiya, neɣ ala? Ah, ça va, ça marche. I kunwi amek? Aql-aɣ, akken d aɣ-d-teǧǧiḍ. Ini-yi-d, yella cwiya idrimen ass-agi, neɣ ulac? Ameṣruf ur d-heddret ara. Ass-agi-nni ttkewkew. Awa Bussan, tbeddleḍ fell-aneɣ. Ḥseb-tt akken wen-yehwa. Ad tt-neḥseb akken d aɣ-ihwa. Ɛass mliḥ iman-ik. Ruḥ ad truḥeḍ ur nteddu ara, ruḥ. Awer teddum akk. Teẓriḍ a Nassim, wellah ar d ad tt-ixelleṣ. Tqelliq ara. I kumi qqaren Nassim, wellah d ar tt-ixelleṣ. A Ṣaliḥa, ad nruḥ ad nsew fenǧal lqahwa deg uxxam. Mačči ass-agi, tikkelt nniḍen, ncallah. Ah, ass-agi d abeḥri. Ini-yi-d, i Ḥakima, amek tettili? Akken llan lmumnin. Ḥemdullah, tikkelt nniḍen mi ara m-d-tessiwel, siweḍ-as sslama. Yerbeḥ, ad as-iniɣ. I Busad, amek yella? Ḥemdullah ya Rebbi, tura yeṭṭef amkan-nni, Allah, Allah. Ah, ḥemdullah, kemm tuklaleḍ. Amer ur uklaleɣ ara lxir, ma ad iyi-t-id-yefk Rebbi. Yefka-yam-t, attan, attan. D acu i d attan, attan? Mazal-ikem kan akken. A lxir n bab-is, amɛawen t-ixeddmen. Ya! Ih. Teẓriḍ, kemmini neɣ ad tekkem tismin imi d-yufa Bussaɛd amkan. Hatan kan, hatan kan, hatan kan. Akken ur nesɛi ara amejjir bu ṣṣṭaf. Ad tuɣaleḍ ad tedrewceḍ deg iberdan. Tuklaleḍ-agi iberkan-agi, lḥaf-agi aberkan i tzedɣeḍ. Taɛina, ayen i tt-yuɣen cwiṭ, tuklal akter. Ihi, nekkini ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Busɛed d lawan ad d-yas. Ǧǧiɣ-am lehna. Ih, ruḥ, ruḥ, maɛlic, ruḥ di lehna, ruḥ. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ. Wellah, ad kent-sderwceɣ di snat yid-kent. Ad kent-xedmeɣ akka, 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 ma tettemcawt deg waygar, ad kent-nziɛeɣ deg-kent. Azul a ba. Lɛeslama a si mmi. Bṣeḥ acuɣer akka tɛeṭṭleḍ ass-agi? Wellah ar dayen a ba. Ass-agi lxedma tečča aqerruy-iw. Bṣeḥtek a mmi, bṣeḥtek. Ini-d yax, ça marche toujours? Ça va, ça marche. U yerna ass-agi ur k-d-nniɣ ara. Yerza-d fell-i Si Ẓuhir. Yenna-yak keččini amkan-ik, tlaqeḍ d ldiraktur. Cukkteɣ ur yettɛeṭṭil ara yisali. Akken a mmi ur ḥemmeq ara. Aweṣṣaɣ-t. Ttekleɣ fell-ak a ba. Am-d-sliɣ akka, ad tuɣaleḍ d directeur. Ha yerna fell-ak a mmi. Ih a yemma, xas ttkel ɣef urgaz i d-tesɛiḍ, ad qqleɣ d directeur. A lxir-is, a lxir-is i mmi. Asmi ara isel Masinisa, ur iban amek ara yexdem i leɛmer-is. Masinisa, acḥal kerheɣ isem-is. Déjà tura mi d-ruḥeɣ, ufiɣ-t-id ijemmeɛ zzbel di la poubelle. A ziɣ-nna d ṣṣeḥ, ihi dayen yerwi leɛqel-is, dayen, ur yeẓri acu ixeddem. Wellah, nnan-iyi-d di tejmaɛt gma-k yehlek. U kunwi tura teqqarem mmi-s yedderwec. Ha, tagi d ddeɛwessu n ṣṣeḥ. Ini-t-id u ɛawed-it-id. Tagi d ddeɛwessu. Ihi nekk ad kkreɣ ruḥ ad sirdeɣ, eǧǧ-iyi d Si Massi yakk d baba-s. Ruḥ a mmi ɛzizen, ruḥ. Ad ibeɛɛed Rebbi fell-ak tiṭ. Ulac wi llan. Ulac-itt ɛni Ǧamila-nni, ad txeddem lecɣal-is. Ulac wi llan. Akken. Acu la smeḥsiseḍ akka ɣef tewwura n medden? Ay axeṣṣar-iw, tessefqɛeḍ-iyi. Beddeɣ kan, d aya. Tbeddeḍ kan, tettaččareḍ tiqraɛtin. Nekk i yettaččaren tiqraɛtin? Teẓriḍ a Belɛid, ur k-in-wwiḍeɣ ara, ur yi-d-ttaweḍ ara. Xas ruḥ kemmel abrid-ik, ruḥ, ruḥ, ruḥ. Wa telhiḍ d wexxam-im. Nelhuɣ d wexxam-iw. Ṣafi tḥeqreḍ-iyi. D taǧǧalt, ur sɛiɣ ara argaz. Ay aḥeqqar, umeɛna ǧǧiɣ-ak Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i ixeddmen lumuṛ. Ad kem-yeǧǧ Ṛebbi akka. Ruḥ, ruḥ a Belɛid, ruḥ. Ḥaga ur d-brineḍ ara. Ad uɣaleɣ ad wen-d-stufuɣ akken ma tellam. Akken ma tellam ad wen-d-stufuɣ. Akken ma tellam, s umeqqran s umecṭuḥ. A win i yi-d-yennan akka, ad s-qiseɣ tazibbat. Nekk ay d Zayna, ma ur wen-d-rriɣ ara ttar, nekk mačči d tameṭṭut. Dɣa keččini a Belɛid. Aha kan. Ma ur k-d-rriɣ ara ttar, nekk mačči d Zayna. Teswiḍ ddwa-inek a baba? Iɛedda-k cwiya lḥal? Swiɣ sgelli. Bdiɣ ccufa iman-iw, kkes-iyi akk tawla-nni. Alḥemdulillah. A ccafuɛa-k ay amɣar, s teɣzi leɛmer-ik. Ad am-iṭṭef Rebbi afus a yelli-s n Ɛli. Ula d ass-a tɛeṭṭleḍ a Masinisa a mmi. Akka a yemma. Rǧiɣ armi d-ɛeddan widak yettcarjin ticekkarin-nni. Ula d ass-a uɣen fell-ak. Ih, nnan-iyi-d jmeɛ-d nekkni ad naɣ fell-ak. Yernu iɛedda-d yiwen n umdan, yewwi-t-id Rebbi, netta d amɛellem-nsen ameqqran. D netta i ten-id-yettceggiɛen akken ad aɣen fell-i. Rnu ass-agi, iceggeɛ-iyi-d idrimen. Ih, ixelleṣ-ik-id iḍelli, yerna-yak-d ass-agi. Wagi iban d lɛebd ilhan. Ih, baba-k asmi yexdem a mmi, ilaq-iyi aggur neɣ sin wagguren i wakken ad ṣewreɣ annect-a. I umdan-agi, tessneḍ-t neɣ ala? Wellah ar werǧin t-walant wallen-iw. Armi d-iḥbes kan zdat-i. A mi teffɣeḍ i k-nniɣ a mmi ad k-ifk Rebbi aḥnin. A wagi d Rebbi i k-t-id-iceggɛen. Ur k-iteffeɣ ara leɛqel a Masinisa a mmi. Wellah, wellah, ar d ad tawḍeḍ lebɣi n wul-ik. Am akka i k-d-teqqar yemma-k, Sidi Rebbi i t-id-iwellhen ar ɣur-neɣ. Inna qqareɣ-awen yelha lxir. Ulac am lxir di ddunit. Akka a baba. Iḥeqqa, atan azekka ad ɛeddiɣ ɣer ccarika-nni ad d-seqsiɣ ɣef lsivi-nni serseɣ. Oui, ad k-id-selleɣ, ad k-id-selleɣ. Amek, ça va? Très bien. Ad teddun lumuṛ akken tebɣiḍ. I recyclage, iteddu akken ilaq? Amek? Acuɣer? Ma yella ur sen-birin ara, u xedmen-as la grève, d lḥeqq-nsen, wagi d aɣrum-nsen. Ini-asen tura, tura ad frun lumuṛ. Ini-as i chef d'équipe, azekka, la paie ad tekcem. Wagi tura, ixeddem-aɣ les problèmes kul tikkelt, neɣ acu ssiɛqa-agi tura? Allô, Si Ẓuhir, arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ tout de suite, ḥwaǧeɣ. Ur ttkileɣ ara fell-as wagi. Urgaɣ ixlu wagi.